Matthai 21. Jesuh cu Jerusalem ah a lut. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Jerusalem an naih vivo thlang. Olif tlang ih Bethphage khua an thleng. A dungthluntu pahnih hmaiah a hei thlah ih hitiin thu a cah, "Nan hmai ih khua ah va feh uhla, lakpi an hrenmi a faate thawn nan hmu lohli ding. A hri phoih uhla ka hnenah rak hruai uh. Mi in, 'Ziangah so nan hruai?' an lo ti le, 'Bawipa in a ṭul a si,' va ti uh. Cuticun hmakhatte ah an lo thlah ko ding," tiah a ti. Himi cu profet ih a rak sim ciami kimternak dingah a si. Profet cun, "Zion khuapi khi sim uh, na siangpahrang cu na hnenah a ra lai. Amah cu mi lungnem a si ih lak parah a to, lak note parah a to a si," ti uh, tiah a ti. Curuangah dungthluntu cu an feh ih Jesuh simmi vekin an tuah. Lak le a faate cu an rak hruai ih an zaang ah an puan an dam ih Jesuh cu a to. Mi tampi in Jesuh fehnak ding lamzin ahcun an puan an rak phah ih midang pawl in hnahsawl an lak ih lamzin ahcun an phah ve. Jesuh hmai ih a fehmi pawl siseh, a dunglam ihsin a thluntu pawl siseh, an zate in, "Hosanna, David Fapa cu thangṭhat uh! Bawipa ih hmin in a rami cu Pathian in thluasuah pe ko seh! Hosanna, Pathian cu van a sang bik ah thangṭhat uh!" tiah an au ciamco. Jesuh cu Jerusalem khuasung ih a luh tikah a khua pumpuluk in an au celcel ih, "Hi pa hi zoso a si?" tiah khuami pawl in an sut. Cutikah misenpi pawl cun, "Hi pa cu Galilee ram Nazareth khuami profet Jesuh a si," tiah an ti. Biakinn ah Jesuh a feh. Jesuh cu biakinn sungah a lut ih cutawk ih thil a zuartu le a leitu pawl kha a dawi ṭheh. Tangka thlengtu pawl ih cabuai pawl le laileng zuartu pawl ih tokham pawl cu a linglet ṭheh. Cule an hnenah, "Ca Thianghlim sungah Pathian in, 'Ka inn cu thlacamnak inn ti a si ding,' tiah a ti. Asinain nannih cun fifil relhnak khua ah nan tuah," tiah a ti. Mitcaw le kebai pawl biakinn sung ahcun a hnenah an ra ih a damter. Thil maksak a tuahmi le biakinn sung ih nauhak pawl in, "David Fapa cu thangṭhat uh," ti ih an aumi cu puithiam upa pawl le Daanthiam pawl in an hmuh tikah an thin a heng ngaingai. Curuangah Jesuh kha, "An au reromi hi na thei maw?" tiah an sut. Jesuh in, "Thei tuk e, Ca Thianghlim sungah nauhak le naute pawl sungin thangṭhatnak famkim na suakter, ti ih nganmi kha nan siar dah lo maw?" tiah a ti. Jesuh cun a tlansan hai ih Jerusalem khuapi sung ihsin a suah hnuah Bethany khua ah a feh ih cunah a riak. Jesuh in theikung a cam. A thaizing zingpit ah Jesuh cu Jerusalem khuapi lam ah a feh sal ih lamzin ah a ril a rawng zet. Lamzin kiangah theipi kung pakhat a hmu ih a hei pan, asinain a hnah siar lo zianghman a hmu lo. Curuangah theipi cu, "Ziangtik hmanah rah nawn hlah," tiah a ti. Hmakhatte ah theipi kung cu a ro ṭheh. Cumi cu a dungthluntu pawl in an hmuh tikah an mang a bang ngaingai. "Ziangtinso cutluk zamrang in a ro ṭheh?" tiah an sut. Jesuh in, "Fiangtein ka lo sim, rinhmainak nei lo tein nan zum taktak ahcun hi theipi kung par ih ka tuahmi hi nannih khal in nan tuah thei ve ding. Himi lawng si loin hi tlang hman hi ṭhawn awla tifinriat sungah dawp aw nan ti le nan ti vekin a cang ding. Nan zum ngaingai ahcun thlacamnak thawn nan dilmi hmuahhmuah cu nan ngah ding," tiah a ti. Jesuh ih thuneihnak. Jesuh cu Biakinn sungah a ra sal ih thu a zirh rero lai ah puithiam upa pawl le hotu pawl a hnenah an ra ih, "Ziangah so hi bangtuk thil hi na tuah? Zo in so thu a lo pek?" tiah an sut. Jesuh in, "Thu pakhat ka lo sut ve ding ih in let thei a si ahcun zo ih thu in hi bangtuk thil hi ka tuah ti ka lo sim hai ding," tiah a ti. Johan in baptisma a pek kha Pathian thu in maw, minung thu in so a pek, tiah a sut. Cutikah anmah lakah pakhat le pakhat el awknak a um ih, "Ziangtin so kan ti ding? Pathian thu in kan ti asile, ziangah so Johan cu nan zum lo in ti ding? Asinain minung thu in kan ti lala khalle, Johan cu mi hmuahhmuah in profet a si tiah an zum fawn ih, misenpi pawl in kanmah lehlam ziang maw tiin in ti pang ding ti phan a um fawn," an ti. Curuangah, "Kan thei lo," tiah Jesuh cu an let. Cule Jesuh in, "Cuti a si ahcun kei khal in ziang thu in hi bangtuk thil hi ka tuah ti ka lo sim ve lo ding," tiah a ti. Fapa pahnih tahṭhimnak. Jesuh in, "Ziangtin nan ruat? Voikhat lai ah mi pakhat in fapa pahnih a rak nei. A fapa upa hnenah a feh ih, 'Ka fa, tuihsun ah sabit hmuan ah va feh awla hna va ṭuan aw,' tiah a fial. A fapa cun, 'Ka duh lo,' tiah a el. Asinain nehhnu ah a sir aw sal ih sabit hmuan ahcun a feh. Cule a fapa nautapa hnenah a feh sal ih sabit hmuan feh a fial ve. Cupa cun, 'El aw, ka pa,' tiah a ti, asinain a feh lo. Hi fapa pahnih lakah hin zo in so a pa ih duhnak a tuah?" tiah a sut. Annih in, "A fapa upa," tiah an let. Cutikah Jesuh in, "Fiangtein ka lo sim, siahkhongtu le hlawhhlang pawl hi nan hlanah Pathian uknak sungah an lut ding. Ziangahtile baptisma petu Johan cu a dikmi lamzin hmuh dingah nan hnenah a ra nain nan zum lo, sikhalsehla ngunkhuai khongtu le hlawhhlang pawl cun an zum. Cumi nan hmuh hnu hmanah nan thinlung nan thleng cuang lo, zum khal nan zum cuang lo," tiah a ti. Sabit hmuan ṭuantu tahṭhimnak. Jesuh in, "Hi tahṭhimnak thu hi ngai hrih uh. Voikhat ah ram neitu pakhat a um ih sabit hmuan a tuah. Cuih a hmuan cu hawi in a kulh. Sabit sawrnak ah khur a lai ih a kilnak ah parthlam a sak. Cuih hnuah sabit hmuan ṭuantu pawl hnenah a san ih amah cu khualtlawn ah a feh. Sabit rah lawh caan a cut tikah a covo hlam dingah a hmuan a sangtu pawl hnenah cun a sal pawl a thlah. Sabit hmuan a sangtu pawl in a sal pawl cu an kaih ih pakhat an vuak, pakhat an that ih a dang pakhat cu lungto in an deng. Lo neitu pa cun a sal pawl tam deuh in a thlah lala. Asinain hmuan sangtu pawl cun a hlanvek thotho in an rak tuahsiat. A netnak ah a fapa a thlah. "Ka fapa hi cu an hmaisong rori ding," tiah a ruat. Asinain hmuan sangtu pawl cun a fapa an hmuh tikah, "Hi pa hi hmuan neitu ih fapa a si. Ra uh, kan that pei ih a thilri kan co pei," tiah an ti aw. A fapa cu an kai ih hmuan lengah an dirhsuak ih an that. Hmuan neitu pa a rat tikah cuih hmuan sangtu pawl cu, "Ziangtin a tuah ding tiah nan ruat?" tiah a sut. Annih in, "Cubangtuk miṭhalo pawl cu a that ding ih a covo hmaante ih a pe theitu ding midang hnenah a hmuan cu a san ding," tiah an sawn. Jesuh in an hnenah, "Ca Thianghlim ih a timi hi nan siar dah lo maw? Ca Thianghlim in, 'Innsaktu pawl in santlai lo tiih an hnonmi lungto cu a thupi bikmi lungto ah a cang riangri. Himi cu Bawipa ih tuahmi a si. Kan mithmuh ah a mawi zetmi a si,' a ti. Fiangtein ka lo sim, Pathian uknak hi nan hnen ihsin lak a si ding ih rah ṭhate ih a suahtertu ding pawl hnenah pek a si ding," tiah a ti. Zokhal hi lungto par ih a tlami cu a kuai ṭheh ding ih hi lungto ih a rialmi paoh cu leivut bangin an dip ṭheh ding," tiah a ti. Jesuh simmi tahṭhimnak pawl cu puithiam upa le Farasi mi pawl in an theih tikah anmah ih thuhla a sim ti kha an thei. Curuangah Jesuh cu kaih an tum. Asinain mipi in Jesuh cu profet a si tiah an ruah ruangah mipi pawl an ṭih ih an kai ngam lo.